Warahmatullahi wabarakatuh. Ma Datuak Bagindo, sambah tibo di Datuak Bagindo. Ma Rajo Bandaro, sambah tibo di Rajo Bandaro itu kini. Sungguahpun Datuak Bagindo jo Rajo Bandaro nan disambah batin dek adaik kasadonyo. Condong jo barabah balai batungkek, pucuak sitawa disusunkan, maaf tasimpuah di nan rapek, kok ado nan gawa mintak diampunkan. Ambo mulai mako manyambah di hadapan niniak dengan mamak nan gadang basa batuah, nan tinggi patuik dianjuang, nan gadang karano diambah, bila malana jo tuanku maliputi ibu jo bapak. Nan ketek jo mudo matah sarato nan tuo dalam kampuang. Kok ado namonyo nan tinggi, kok kurang anjuang, kok nan gadang, kok kurang ambak, kurang salamaik saparamo, maaf jo reda kami mintak. Apo sabab mangko baitu, iyo papatah mangatokan, atai-atai si bungo atai lah kambang bungo sitawa, walau tacacah jangkuik ka lantai, dek kito manusia basipaik gawa. Anak urang lah di Malanggang, nak ilia ka Banda Singkek, ka Galugua pun barambah, indak ambo barantang panjang, elok dikumpa nan singkek, sabalun sajo dengan sambah. Alah sambah nan di ambo tu kini, nan si muncak namonyo mati tarambau, nan ka ladang mambao ladiang, luko lapau kaduonyo. Dek adat jo sarak di Minangkabau, bacando aua dengan tabiang, sanda basanda kaduonyo. Salam jo sambah dianjuang tinggi ka hadapan niniak dengan mamak nan gadang basa batuah, bukan bainggo jo babateh, indak basibak jo basisiah. Sambah manyambah dipulangkan kapado Allah, titah tatabua ka nan rapek, salam kapado kito nan basamo. Nan talatak puntiang di ulu, di bawah kiliran taji, asa mulo rundiang dahulu, tigo limbago nan tarjadi. Nan partamo sambah manyambah, kaduo baso dengan basi, katigo siriah dengan pinang. Sambah manyambah di dalam adat, tali batali di undang-undang, tasabuik di muluik manih, tapakai di baso baiak. Muluik manih calempong kato, baso baiak gulo di bibia, nan banamo adat sopan santun. Adat di lauik bajuaro bodi, adat di sabuang bajuaro, adat di alek bajuaro janang. Kok dikaji tantang juru mudi, tahu di ombak nan basabuang, tahu di angin nan basiru. Nan tasabuik si juaro, tahu di tuah sisiak ayam, jaleh di bulang nan bakicuah, pandai managah manampuah taruah. Nan tasabuik si juaro janang, tahu di ereng dengan gendeng, tahu di cakak dengan kaik, pandai manjago labiah kurang. Pihak kapado iko kini, pihak juadah nan tahedang ka hadapan niniak dengan mamak sarato jo kito nan basamo. Kok ado namonyo nan tinggi, kok kurang anjuang, nan gadang, kok kurang ambak, kurang salamaik samparono, maaf jo reda kami mintak. Kok ado nan patuik ditapi, jikok takatangahkan, nan patuik di tangah, jikok takatapikan, timpah jo bisa jikok tarampiakan, nak mintak dibari maaf pangkalan. Apo sabab mangko baitu? Iyo bapatah mangatokan tadi juo, walau tacacah jari ka lantai, dek manusia basipaik gawa. Pihak juadah nan tahedang ka hadapan niniak dengan mamak sarato jo kito nan basamo. Kok juadah basawok mintak dibukak, kok aia nak mintak diminum, nak mintak disampurnoan di kito basamo. Samo dari ujuang sampai ka pangka, dari pangka sampai ka ujuang. Sakian sambah kapado Datuak. Masuak pangkalan. Lai. Sapanjang kabanaran sapucuak sapangkalan nan tanta kabake niniak jo mamak, sarato sanak adiak baradik. Alah dek kami kini ko tantang sambah nan tanta dari sapucuak sapangkalan ko. Ujuik jo mukasuik lah samo-samo kito katahui. Cuman nampaknyo ko kini ko dek gayuang nan ka manyambuik, kok kato nan ka bajawab, namonyo kok muluik, lidah titian kato, kok kulik titian aia. Iyo nan ka manjawab karajo ka sambah dari karajo nan bapokok, silang nan bapangka. Ado sanak kami, Sutan Mudo, Sapokok Sapangkalan ni dalam adaik kami, Sapokok Sapangkalan. Dalam adaik, dalam pusako bana, yo, Datuak Bagindo Sadiah. Mau Datuak Bagindo Sadiah. Lah bunta namonyo sawah nan sapiriang, lah bangih padi barangkai-rangkai, dek pipik bukan saikua, dek padi bukan satangkai. Pipik tabang indak sakali inggok, padi masak indak sakali ambiak, biaso juo duduak surang babuleke, duo batigo baayuan. Biaso juo baelo katonyo pakai, lah bagarih bana nan bapae, nan baukua bana nan bakabuang. Cuciang barih dapek diliek, cupak panuah tantang balanjuang, dalam adaik lah pusako bana nyo, Datuak Bagindo Sadiah. Baa Sapokok Sapangkalan. Lai. Sapanjang kabanaran, Sapokok Sapangkalan tu, lah sanang lo ati kami malingka duduak. Yo, sudah, yo, Sapokok Sapangkalan. Ma Sapokok Sapangkalan. Lai. Tadi Sapokok Sapangkalan mananti jo panitahan Mak Datuak Bagindo Sadiah, maelo katonyo mupakaik, mancari aia nan janiah, kayak nan landai, picak nan satapiak, kodek nan sagodek. Kini ko lah dapek lo kato nan saiyo, bana nan saukua, gantiang putuih tiang ka tabuak, nampak-nampak Sutan Mudo ka mangulang panitahan Sapokok Sapangkalan ko, bana dalam adaik lo. Dalam adaik dalam pusako bana nyo, Sutan Mudo duduak surang babuleke, duo batigo baayuan, tapek bana nyo, Sutan Mudo. Oh, ma Sapokok Sapangkalan. Lai. Sapanjang panitahan Sapokok Sapangkalan tadi nan taserak, talimpah, tatunggang ka nan banyak, tatumpuak ka badan diri Mak Datuak tadi. Kok dipandang lah elok rupo, didanga lah elok bunyi, lah boneh bak padi nan satangkai, sabuah haram ko nan nampu. Tapi samantang pun baitu, konon dek diri Mak Datuak ko bukanlah kurang pandapek nan bak sikek, bukan kurang lanca nan bak kaji, bukan lo kurang pasa nan bak jalan. Tapi bana kok undang di nan tuo, bajalan biaso babuang kaki, bakato biaso baubang lidah. Ambo ka paulang panitahan Ma Sapangkalan tadi ko bana ro. Alah, bakari bana, Bapak Istana, ambo ko bana bakabuang. Oh, ma Sapokok Sapangkalan. Sapanjang parundiangan Sapokok Sapangkalan tadi, indak tatiti nan bak batang, indak taulang nan bak kaji, diulang jaik konyo lapeh, ditikam jajak konyo tipuih. Nak jan basuo nan baitu, ujuiknyo sajo ambo adokan. Apolah ujuik dari panitahan Sapokok Sapangkalan tadi? Adok juadah nan ka tangah, kok kurang tasusunnyo nan bak siriah, kurang luruih nan bak pagaran. Nan gadang kok kurang ambak, nan tinggi kok kurang anjuang, aluran di ateh kok di bawah, patuik di tangah kok di tapi. Kok tidak sanang sejahtera, kurang aman jo santoso, sabab sasak dengan sampik. Pihak di silang nan bapokok, karajo nan bapangka, mamintak reda dengan maaf kapado dunsanak sudaro sado nan hadir di tangah rumah nangko. Kan iyo baitu bana tadi, Baitu bana, Sutan Mudo. Ma Sapokok Sapangkalan. Lai. Adok juadah nan ka tangah, pandang jauah lah kami layangkan, pandang dakek lah kami tupiakkan. Nan gadang tu lah cukuik ambak, nan tinggi lah cukuik anjuang, ndak ado nan kurang nan ka ditukuak, ndak ado nan sentiang nan ka dibilai. Alah ka sanang ati Sapokok Sapangka. Sakian, Sapangka. Tarimo kasih, Sutan Mudo. Oh, ma Sapokok Sapangka. Lai. Ujuiknyo sambah Sapokok Sapangkalan tadi, adok juadah nan ka tangah, nan saibaraik urang ka balayia. Kapa lah sarek dek muatan, biduak lah cukuik jo pandayuang, layia takambang angin tibo, balayia malah tujuannyo. Samantaro ari elok angin salasai, ombak taduah galombang sunyi, lah putuih kami bakayuah, Sapangka malapeh dari tapi. Kan iyo baitu ujuiknyo tadi, Sapangka? Baitu bana, Sutan. Ma Sapangka. Kok iyo ari ka ujan, dari ka diraoknyo kito sabalik, saralu riak jo galombang, nak kok saka samo-samo basah. Jo bismillah kito mulai samo-samo, Sapangka. Kito samo-samo lah, Sutan. Ha, jo bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kok ado yo bisa yo rokok. Minum rokok. Minum rokok.